ภาคราชการไปคนเดียวก็ไม่ได้ต้องมีภาคเอกชนร่วมด้วยและก็เฉพาะเมืองไทยก็ไม่พอก็ต้องร่วมกับต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้น Key Partners ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Industry เรื่อง Society หรือเรื่องของนานาชาติก็ต้องเข้ามาร่วมด้วยนะครับในส่วนของจุฬาทำอะไรบ้างวันนี้เราก็มีแพลตฟอร์มสยาม Innovation District นะเป็นเรื่องที่สามารถใช้เป็น Test Bed นะเราก็ทำเรื่องของ Smart City นะอยู่ในมหาวิทยาลัยเป็น1 ใน 4 Key Strategic Area นะที่มหาวิทยาลัยเน้นอยู่4เรื่องนะก็คือเรื่องที่1คือเรื่องของสังคมสูงวัยเรื่องที่2คือเรื่องของ Smart Intellectual Community เรื่องที่3เป็นเรื่อง Sustainable Development เน้นเฉพาะเรื่องของ Food Water Energy และเรื่องที่4เป็นเรื่องของตัวRobotics and Digital Economy นะอันนี้ก็เป็นตัวสยาม Innovation District ซึ่งเราสร้างขึ้นครบรอบ1ปีแล้ววันนี้ Market Value ขึ้นไปประมาณ 5,000 กว่าล้านเพราะฉะนั้นถือว่าจุฬานี่ก็เป็นแพลตฟอร์มที่สำคัญสำหรับจะเทสในเรื่องอื่นๆรวมถึง 5G เพราะที่สยามสแควร์ก็มีทั้งผู้ใช้มีทั้งผู้ให้บริการนะเพราะฉะนั้นจะเอาอะไรใหม่ๆจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ยินดีนะครับที่จะใช้ตรงนี้เป็นจุดที่ใช้ทดลองแล้วก็ใช้เชื่อมนะให้สังคมเราคุ้นชินอันนี้ก็เป็นพาร์ทเนอร์ของเรานะครับปีหน้าเราก็จะเปิดหลักสูตร School of Integrated Innovation นะก็จะเป็นหลักสูตรที่ Integrate เพราะว่าภายใต้ศาสตร์เดียวนะศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งไม่สามารถที่จะ solve ปัญหาของโลกปัญหาของสังคมได้ดีเพียงพอเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องการการหลอมรวมของศาสตร์เพราะฉะนั้น School of Integrated Innovation ก็เกิดขึ้นจะเริ่มสอนครั้งแรกในปีหน้าเป็น Bachelor Degree of Arts and Science ซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเพราะปกติประเทศไทยเวลาจะให้ดีกรีก็จะเป็น Bachelor of Arts หรือ Bachelor of Science วันนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เดินหน้าในเรื่องของการหลอมรวมศาสตร์เหล่านี้เข้ามาอันนี้เป็นพาร์ทเนอร์ของเรานะครับมีทั้งประเทศไทยและก็ต่างประเทศในการที่จะเปิดสิ่งเหล่านี้ QUT ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เชื่อมโยงนะ CU Thailand Excellence ก็เป็นการดึงอลัมไนศิษย์เก่าต่างๆเข้ามาร่วมกันในการทำ mentorship ในการที่จะเป็น VC ในการที่จะไปเชื่อมโยงกับที่ต่างๆนะครับและนั่นก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าใช้เวลาพอดี10 นาทีนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอปิดการบรรยายของผมเพียงเท่านี้ขอบคุณครับค่ะกราบขอบพระคุณนะคะศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตเอื้ออาภรณ์ท่านอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับวิสัยทัศน์เกี่ยวกับอนาคตของมหาวิทยาลัยไทยนะคะก็เนื่องด้วยขออนุญาตขั้นจังหวะนิดนึงนะคะด้วยวิทยากรของเรานะคะมีภารกิจเยอะแยะนะคะจะขออนุญาตถ่ายรูปหมู่สำหรับวิทยากรในช่วง President Talk แล้วก็ช่วงเสวนาช่วงที่1บนเวทีร่วมกันเลยค่ะ May I invite all the speakers and for the first session as well, okay, because many of us have to leave for other engagement, please.
ค่ะในลำดับถัดไปนะคะเรายังเหลือวิทยากรอีก5ท่านสำหรับช่วง President Talk ค่ะขอกราบเรียนเชิญคุณซาเมียชมาที่ปรึกษาระดับสูงสำนักงาน ITU ระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ Next, may I invite Mr. Samir Sharma, Senior Advisor at ITU Regional Office for Asia Pacific, to share with us his vision of 5G for Thailand from the International Telecom Standardization Organization's view. Please welcome. Thank you very much. Sawasdee Krab, and very good morning to all of you. The first time during last 11 years where I have been based in Bangkok, Thailand, I never feel the greater need than today to learn and improve my Thai skills. Because the morning sessions were all in Thai, so I think I should get some lessons to improve my Thai skills. Permanent Secretary, MDES, she just left, the President of Chulalongkorn University, friends from academia. I recognize our ITU members from Telenor Group, DTech, Ericsson, Huawei, and many more. I'm deeply delighted to be here this morning today, especially joining predominantly this event organized by Chulalongkorn University, because they are also our academia member. And this initiative is very important, organized by a research and academic institute, giving a very neutral platform where international organizations, industry, regulator, everybody is under this roof. So we talk about the journey of 5G. In ITU's parlance, we call it IMT, the family of IMT. The work started as early as in 2000. The standards development arm of ITU, ITU-T and ITU-R. And in 2012, we moved on to the 4G standard development, which is IMT Advanced. And today, the family of all IMT, IMT Advanced, and IMT 2020, collectively referred to as International Mobile Telecommunication, and popularly known as 5G. So these are the different generations of 5G. Interesting point here is that if you look at the generations of technologies in every 10 or 1 decade, the technology is changing, and the latency, which you call the time delay, is improving from 600 plus to 1 milliseconds. And as well as the speed that you can see from 2 kbps, and the 5th generation will be, users will be getting, actually in ideal situation could be even 20 Gbps of connectivity. So this promises exciting services, not just for the users, but also opportunity for the operators, industry, and entire communities. Very briefly about the timeline, the journey, the work that we have started of development of the standards, as I said in 2014, with the report on technology trend, M.2320, where we took the assessment of the current growth of the data, what kind of standards are available, followed by the IMT feasibility report about 6 gigahertz, and several milestones. Then WRC 2015 is one of the important landmark where the future bands for IMT were proposed, and some of them were already agreed. And in this journey, the important landmark would be next year, WRC 2019. In fact, we are considering this IMT 2020 proposals that have been received by regional organizations such as APT, which are harmonized consolidated proposals. And next year in WRC, these spectrum bands would be formalized. So I think this slide you would have seen several times, but no ITU presentation will be complete without this triad. 5G use case comprises of these 3 pillars: enhanced mobile broadband services, ultra reliable and low latency communications services, and massive machine type of communication services. The permanent secretary and the president, the previous speakers also touched upon these aspects.
But interesting thing is that sometimes when I do the missions here in 40 countries in our region, countries think that, oh, well, these are too fancy services. When are we going to see these services? But hold on, I'm coming from Bangladesh recently, and this is one of the LDCs, but they have already launched 5G trials of 4.5 Gbps of connectivity. And the countries are designing a strategy just like in Thailand 4.0, digital Bangladesh, digital India, digital Pakistan, digital Sri Lanka. So I think this holds tremendous opportunity for the countries and the users to leapfrog. And this is to showcase some of the capability sets of the 5G. If you compare the inner area and the outer side area, some of the key features you could see that IMT 2020 promises around maximum of 20 Gbps of connectivity, and this is 3 times more spectral efficient, and the mobility extends to 500 kilometers. So in a very fast train, you can also get a good speed. Latency, which is very important requirement for multimedia services, so 1 milliseconds. And you also see there's a 100%, 100 times network energy efficiency. So overall, if you compare the inner side, which is 4G, and the outer area is 5G, is a tremendous amount of engineering marvel is promised by the 5G services. And let's look at the bands which are very important, is the lifeblood of 5G services or any wireless services. I would like to invite you to take a look at setting the scenes for the 5G opportunities and challenges. A show of hands, anybody has seen this publication? This is, I thoroughly enjoyed, this is the ITU publication released very recently, which talks about the policy, regulatory, technical, and deploymental issues of 5G. And in this, one of the key things is that the promise is for below 6 gigahertz to more than 24 gigahertz of bands. So these harmonized bands, starting from the regional organizations, harmonization plans, and then the countries must look at these bands. And so, as I said in WRC, these bands would be considered and finalized. So look forward to having this formalized decision by WRC. Now, what are the regulatory authorities are doing currently? So I just thought to capture some of the key initiatives. For example, Ofcom in UK, the UK regulator, counterpart of NBTC. They're working very closely with the European regulatory authorities to propose the use of spectrum in 700 megahertz, 3.4 and 24 gigahertz bands. So Ofcom has also proposed to change the authorization regime from 64 to 66 gigahertz band. Likewise, in FCC US, the US regulator has identified 11 gigahertz of spectrum. MIIT China, they are focusing on millimeter waves, 24 to 27, 37, 42, and 3.6 to 36. And in particular, in our region, Australia, ACMA Australia announced the plans for multiband in 1800, 2 gigahertz, 2.3, and 3.4 gigahertz. So WRC 19 again would finalize all these proposals. Now let's look at the initiatives the governments are taking very quickly. The government of Republic of Korea, through its agency NISA, has established a 5G test pilot, which is basically witnessed the Winter Olympic Games, providing exciting futuristic experience like augmented reality, virtual reality. All those services are being showcased there. And this is of particular interest to maybe Thailand, and in particular Chulalongkorn University. In UK, they have asked the University of Warwick to develop UK's central test bed. So it's an initiative by the university. And same thing, if you look at the FCC United States, they encouraged research institutions and organizations to take and develop those innovations and test lab. I'm just coming from Shenzhen, China, organizing a 5 days 5G technical training course, where many of the professors here present, they participate our training course. And in that, we saw some of the test trials launched by even Huawei and many other organizations there. So actually, they are gearing themselves to launch faster than you can imagine.
And likewise, there are other initiatives which I will leave you for your reading at pleasure. These are some of the commercial initiatives, as you can see, launched by jointly by the operators and vendors. And as you can see, Telstra Australia is working with Ericsson for the 5G technologies, and they have seen the trials up to 15 gigabits, 22, and with the Huawei, they have seen 35 gigabits. So these are exciting speeds. I think users might be wondering what kind of applications they would be able to use. Likewise, Huawei and TT Docomo achieved 4.52 gigabits download speed. This is in Japan. And many operators, including in Europe, my colleague from Telenor would also share regarding the initiatives Telenor Group is taking in Europe. So we are very excited to see these kind of commercial initiatives which would provide tangible implementation strategies for the countries. Now, in the final part of my presentation, I'll focus on the key issues and the challenges that we must focus. It is exciting to see the benefits from everybody's perspective, but you need to, cautious needs to be exercised, because the first thing is the investment case. The investment case, it requires huge investment. From the small city to the large city, of the order of around 6 to 55 million US dollars of investment is needed. So the strategy needs to be, you focus on 4G first, and later on, whenever there's a demand, you move on to the 5G. 4G network strategy, as I said, you focus on 4G. Harmonized spectrum, you need to make sure that you leverage on the spectrum which is already regionally harmonized. Spectrum roadmap, it's very important requirement. You develop clarity and certainty on the kind of bands, the roadmap that the operators can follow. Generally, the responsibility by the government and the regulators. Spectrum sharing, spectrum pricing, these are important ingredients for spectrum allocation. And also, one of the key recommendations, which actually we are proud of from Asia Pacific region, the 700 megahertz band, which is globally being accepted for the important band for 5G, especially bridging the digital divide. And finally, fiber investment incentive, because, and I see colleague coming from TOT and many other fixed line operators, because 5G speed is not only wireless, you have to route it through the optical fiber backbone network. So it should be resilient, it should be, make sure it is robust. And the other issues in terms of promoting fiber tax, you provide some tax incentives for deployment of the fiber, in building cabling and copper migration. You must encourage the policies to slowly migrate from the copper to the fiber, wireless backhaul, and access cost sharing, access database. This point is important because there are 5G is very different than 4G, because there would be various lampposts, pillars, and actuators, cameras, and then small antennas based on MIMO and beam formatting. So you need to share. So whenever you want to roll out those network and infrastructure, the operator must be able to access a common database of the physical entities so that the cost is low. It's also understood that there's the need to be a coordinated rollout, rather than having, suppose there are 5 or 4 or 3 operators, they have all their 3 5G network. I think this is very expensive, so there is always wisdom should prevail. We must encourage as a national strategy in Thailand to have a coordinated rollout. And 5G testbed, I think Permanent Secretary has already elaborated, and I'm very happy to see 5G testbed being developed and deployed in Thailand. And it's also important, 5G is not just about technology. It's having this entire ecosystem. And one of the key pillars is the generations of the regulations. And here in ITU, the Global Symposium for Regulator, we talk about 4 generations of regulation. It started with the public monopolies regulation with the generation 1. Generation 2 is partial liberalization, how the regulatory authorities can play the role. And generation 3 is for enabling investment. And the current regulation, generation 4 of regulation, is integrated approach. The president of Chulalongkorn University, he talked about, cross-sectoral collaboration, e-agriculture, e-health, and e-waste, all these kind of cross-sectoral collaborations. So
In this, if you look at the best practices guidelines of the GSR, one of the key things is that it must create an enabling environment for cross-sectoral collaborations. And one of the key outcomes is launching of the test pilots and allowing the operators to actually use the test beds and give the licenses. For example, in Saudi Arabia, the regulator allowed the operators to actually use, otherwise the licensing procedures could be very, very cumbersome and complex and time consuming. So I invite you to go through this, the latest best practices guidelines. And this is my last slide to summarize that the scope of IMT 2020, the 5G is much broader than previous generations because it encompasses the entire range of services you could imagine today and for future. And it's important to see that you must develop use cases. Many of the vendors, operators, they are present here. We look forward to see the test bed the Thailand offers here. You showcase, demonstrate the value. People just do not buy the technology because this is fancy. If you can create a value for them, maybe in the city, but in rural areas, you must create a value with affordable proposition. And the ITU's work in developing specifications for 2020 in close collaborations with other stakeholders is now well underway, and you'd be seeing the outcome of WRC next year very soon. And this 5G provides and promises a very powerful tool for achieving United Nations Sustainable Development Goals. And finally, I believe that for the Thailand 4.0 strategy for economic and social prosperity, stability, I think 5G offers an unprecedented opportunity. With that, I would like to thank you for your attention. Thank you. Thank you very much, Mr. Sharma. ค่ะในลำดับถัดไปนะคะขอกราบเรียนเชิญดร.เจษฎาศิวรักษ์หัวหน้าฝ่ายรัฐกิจและธุรกิจสัมพันธ์บริษัท Ericsson ประเทศไทยจำกัดค่ะ Okay, next, may I invite Dr. Jesada Siwarak, Head of Government and Industry Relations, Ericsson Thailand Company Limited, to give us his vision on the telecommunication vendors' view on 5G for Thailand. ครับก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับขออนุญาตลัดคิวขึ้นมาก่อนเพราะติดภารกิจด่วนนะครับก็ต้องกล่าวถึงบริษัทอีริกสันก่อนนะครับบริษัทอีริกสันก็อยู่ในประเทศไทยมามากกว่า112ปีประกอบธุรกิจด้านกิจการโทรคมนาคมนะครับน่าจะก่อตั้งยุคเดียวกับใกล้ๆกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่มีอายุมากกว่า112ปีเรามานะครับหัวข้อในวันนี้ผมก็ขออนุญาตพูดถึงมุมมองวิชั่นของเรื่อง 5G นะครับวิชั่นในเรื่องของ 5G เวลาเราพูดถึง 5G เวลาผมเริ่ม introduce เรื่อง 5G คำถามแรกที่จะถูกถามมากที่สุดก็คือ iPhone รุ่นไหนรับ 5G ได้มั่ง Samsung รุ่นไหนเครื่องเป็นรุ่นอะไรดูหนังฟังเพลงได้เป็น3มิติไหม Image เรื่องนี้แต่แรกคำว่า 5G มาอย่างนั้นแต่ต้องขอทำความเข้าใจก่อนว่า 5G ไม่ได้มาในฐานะ consumer market อย่างเดียวไม่ได้เหมือน 2G 3G 4G แต่ 5G จะมาในฐานะที่จะเป็นโครงสร้างดิจิตอลพื้นฐานอันใหม่นะครับโลกในกิจการโทรคมนาคมทุกวันนี้ตัวโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่วันนี้รองรับทราฟฟิกเป็นจำนวนมากแต่รายได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นวันนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปนะครับผู้ประกอบการกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่หลายรายได้หายไปค่อนข้างเยอะวันนี้แต่เดิม SMS แต่เดิม roaming เราก็ไม่ค่อยใช้กันแล้ววันนี้ตัวหลักที่เป็น voice หลายท่านก็ใช้ Line voice call ใช้ WhatsApp call มั่งไม่ได้ใช้โทรศัพท์แล้วเพราะใช้ Line ไม่ต้องเสียตังค์ใช้โทรศัพท์เสียตังค์รายได้ผู้ประกอบการก็หายไปตอนนี้น่าจะมีรายได้หลักเพียงเป็น Data อย่างเดียวเพราะฉะนั้นด้วยสถานการณ์ที่มันบังคับเปลี่ยนไปนะครับด้วย Data ที่มันเพิ่มขึ้นแล้วนับวันผู้บริโภคต้องการ Data เป็นจำนวนมากแต่ผู้บริโภคไม่อยากจ่ายตังค์มากขึ้นเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการจะต้องคอยอัปเกรดวันนี้ผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่คอยอัปเกรดให้เน็ตเวิร์กเพื่อให้เราดู YouTube ดีขึ้นสมูทขึ้นนะครับแต่ YouTube ไม่ได้จ่ายตังค์ให้ผู้ประกอบการนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐาน 5G
ก็จะเป็น9สเต็ปต่อไปของผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่และในกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่จะต้องมีการเปลี่ยนมุมมองนะครับข้อสำคัญของ 5G ที่มาก็คือ 1. จำนวน Data ที่จะเพิ่มมากขึ้น 2. cost per gigabyte ของ Data ที่จะต้องทำให้ถูกลงเพื่อตอบสนองจำนวนความต้องการจำนวนมากที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีนะครับ 5G นะครับในมุมมองของริกสันเรามองว่าจะมี3ตลาดที่สำคัญนะครับตลาดแรกก็จะเป็นตลาดเรื่อง enhanced mobile broadband ตลาดที่2ก็จะเป็น IoT ทั้ง critical IoT และตลาดที่3ก็จะเป็นเรื่องของ massive machine type IoT อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นส่วนเสริมก็เป็นเรื่องของ fixed wireless แต่ตัวที่สำคัญที่สุดที่คาดว่าจะมาเป็นเวฟแรกสำหรับ 5G ก็คือตัว enhanced mobile broadband คำถามต่อมาเมื่อ enhanced mobile broadband เข้ามาด้วยสปีดที่เร็วขึ้นด้วย latency ที่น้อยลงเราจะสร้างธุรกิจอะไรได้มั่งนั่นเป็นคำถามที่จะเกิดขึ้นสำหรับ 5G นะครับในภาพของอีกสันเองนะครับก็มีการทำ study สำหรับเรื่องการตลาดคาดการณ์ของ 5G เมืองไทยตั้งแต่ 2016 ถึง 2026 นะครับโดยคำถามบอกว่าเอ๊ะนี่ 2018 แล้ว 5G ยังไม่เห็นมีแต่จริงๆการ migration ของ 5G จะมาพร้อมกับการพัฒนาขึ้นของ IoT ธุรกิจ IoT 5G จะมีความต่อเนื่องเหมือนกันนะครับภาพด้านซ้ายเป็นภาพที่เรามองว่าตลาดในปี 2026 นะครับมูลค่าตลาดจะอยู่ที่ประมาณ 5,500 ล้านเหรียญหรือประมาณ 180,000 ล้านบาทเป็นตลาดสำหรับ 5G แต่ไม่ใช่เฉพาะโอเปอเรเตอร์ตลาดเฉพาะโอเปอเรเตอร์นะครับใน 180,000 ล้านบาทในปี 2026 จะเป็นตัวเลขของโอเปอเรเตอร์ประมาณ 80,000 บาทได้ 80,000 ล้านบาทโทษทีนะครับแต่อีก 100,000 ล้านบาทใครจะเป็นคนได้ไปนะครับภาพที่เกิดขึ้นการให้บริการ 5G นะครับจะต้องประกอบด้วยกัน3เลเยอร์เลเยอร์แรกก็คือเลเยอร์ในฐานะผู้ให้บริการเน็ตเวิร์กก็เหมือนกับ 3G 4G แต่การมี 5G จบอยู่แค่เน็ตเวิร์กไหมคำตอบคือไม่ผู้บริการที่2เราเรียกว่า Service Enable นะครับและตัวสุดท้ายเป็นส่วนที่3ก็คือเป็นฐานะผู้สร้างเซอร์วิสใหม่ๆ Service Creator คำตอบที่บอกว่า 100,000 ล้านบาทอยู่ที่ไหน 100,000 ล้านบาทจะอยู่ในผู้ให้บริการที่เป็น Enable กับ Service Creator ซึ่งจะเป็นการขยายหน้าที่ของผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่แต่เดิมที่มีอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผู้ประกอบการแต่เดิมที่มีอยู่เราเป็น Network Provider จะเป็นหลักเพราะฉะนั้นในตลาด 180,000 ล้านบาทที่จะเพิ่มขึ้นจาก 5G ประกอบไปด้วยกัน3ส่วนนะครับในฐานะ Network ในฐานะ Enable และในฐานะที่เป็นสร้างเซอร์วิสใหม่ๆนะครับขออนุญาตย้อนกลับไปสไลด์ที่แล้วมันก็กลับมานะครับว่า 5G รูปแบบใหม่จะเป็นเรื่องของการเป็นเรื่องของ Industry นะครับอุตสาหกรรมต่างๆที่จะเอา 5G ไปใช้โดยในภาพของการวิเคราะห์ข้อมูลจากอีลิกสันและตัว Arthur D. Little นะครับเราเห็นว่า3เซกเตอร์ที่จะเป็น3เซกเตอร์หลักที่จะนำ 5G มาใช้ก่อนและได้ Impact มากที่สุดก็คือ1เรื่องของเรื่อง Manufacturing โรงงานจะมีการพูดถึง Future of Factory ตัวที่2จะเป็นเรื่องของ Energy และตัวที่3เป็นเรื่องของ Public Safety คำถาม